Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Munde di psa de, dan a orga di e kari ensrefi Integraal Waterbeheer hori wan symposium, wan konmakandra so bun. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de bigi fisiti na a konmakandra disi. Integraal Waterbeheer sa de a pasi fu sorgu taki a grongudu di wi e kari watra sa yepi tyari Sranan ekonomia kon na fesi. Owktu presidenti Chandrikapersad Santokhi taki un sa tan kibri fu namku a grongudu disi watra gi den wan di e kon na wi baka. Fu pusu prangrontori kon na fesi, dan Granlanti gi Coronie wan poclain. Kmopo fu a ministeria fu kweki fisi nanga prangrontori den kisi pransun fu bon, fu froktu, fu gruntu, nanga owktu nyan gi den pransun, kunstmest so bun. Satra di psa de, dan simboli a fasi den langa den sani disi go na ini anu fu den Koronburu nanga nen direktoro fu a ministeria fu LVV Jitendra Kalloe, DC fu Coronie Michael Winter nanga wi presidenti Chandrikapersad Santokhi. A cultureel centrum fu Coronie kisi wan nyun fesi seti kon leki fa a mus de. Owktu den pusu poti na ini computer, internet nanga ala sani di de fanowdu fu man wroko na tapu wan bun nanga switi fasi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de na a opo oso disi na tapu 9 fu september di psa de. A proyekti disi ben man waka fu di DC fu Coronie Michael Winter ben aksi a bureau microprojecten di e fadon ondro a kabinet fu wi presidenti fu yepi en kraka a proyekti disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.